Hello, good morning, my people. Good morning to you people. Long time no see. Please, guys, as you are coming, share for me. Share, make go to my phone. My phone, I will share, you know, we are in Nigeria. I show it in Nigeria. Ena dwali nuyata. Ekenu we yire ishuari. Ekenu jevedo, madam. Show Ekenu jevedo. I'm in Nigeria, I'm in Benin. Benin is very big. Edo, Okpolo. Ose ana mwewe Edo Okpolo. Ara mi we eva so wagbona ati Edo Okpolo. Please, guys, share me this video, guys. Good morning, good morning. As you are coming, please share, share, share for me. Share for me a little message to some useless mother. This girl get a message in Agia. A video ni ya uno de mi on ya fi agun. So ni ya ka mi ya we eke ni ya ye ve do ni ya shu e. You go and summon me, go yari e bebo give me. Tu wa ma la mo wa do vie go yari e bebo. Since wa wo vi we no o ho a. Wo support ovi we we no ra re we bu. Wa wo vu e, wa yari e bebo. Me carry e bebo ari owo, owo da fu we we bi e. This useless boy na ne win na Germany. No generation throw. Ne baby father no dun. E ma ru pa no father. E ma mo pa no de pampers na. E ma mo pa no de panty na. Nu welele ari owa. Cause wa ve figo. O so ma no ve fi e igo. 1000 euro ve dero. Isese ve dero vi ata lo mame. We ofio me go. O mani odo ya ta mo mani we no mani te mo ya mo wa. No mani la no borrow ye 1000 euro. Usu igo ni we ya de ticket ni ju e. Ni ju e ya ari owa. You show your location. Ekenu ye do. Ah, I dey Benin. I dey Benin. I'm in Benin City. Na me carry power for my belle for 9 months. I born am. I only know way. Take it away, you do madam. Iye power. Ole sele. Take it away, do. Ago jagbon je. Ago je good. Take it away, do. I'm not ready. You show me, this is where I'm living, Benin. The soundboard, the keri ye do. So no more weva or no more winning. We no boom ya day. This is where I'm living, Benin. This is my hotel. In Inati hotel, and I. Ushu e very o. How ko na nu sun. Ushu e, nu wa o egbe o yere na Edo State wa ye. Ushu e very o. Nu wa tu wu. Ne no boy say no, nu wa, no kisi ga gbu wa wa ye gbo. I give you down. Wa te we me God na, o wa for just like that. Obi we, ki yo ga ege, apia you wa no gbe o ga. No wa no ma ti ya ije. Wa wa la, wa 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 do do e go divio. Just like that. Wa wa mu enyo mani, wa wa mu le. Wa te wa wa easy very o. Wa te wa free ne. I summon you people in Owebo, wa mare. Isomo wa Owebo, wa mare. Ariebe bo, giono na ariebe, wa ro kamare. Why now? You go and summon me. Yes, o se na mo picture we ye na madam. Okoro ri amo, okoro eti gbomo wa. Okoro ve ya we ki oti oda fun e Nigeria. E na mo picture we ye na. Useless woman. Okoro wa. No ma eti kokomo no feel omo kwa. O se na mo picture we ye na. We show a location ke nu ye do. If you don't know, no, they help me, my winner. Guys, sorry guys, please help me to share this video. Wa gume ga ene video na resi yabo. Ari ani yo wa re webo. Ni figi ku ya ye Nigeria. Adam e le dede. E dede pe webo. Dede no hua. Dede no yo vie egbe shetru. Awi e no, e no dey hide. Then awi weri me, then awi weri me gbe. Eri awi me eru gba gbe. Wa su. They no hua. Old cargo, old Chikawa, old Chihuahua, old Chihuahua. Wey dey sell pikin make dey thief for abroad. Pikin no dey go work. Make you show your location. Madam, Madam Celestial Church, Show your location in Benin. Well, look at where I'm living in Benin. Look at my hotel in Benin. Madam, show your location. Show, we are learning the very hard way now. You show your location. Useless mother. Show your location. This your son no dey, he no dey work for Germany. Na Shetro. Almost six baby papa. Six baby papa. He dey fuck fuck for everywhere. Born children for everywhere. No dey take care of children. He still play money, play get money now take go Nigeria. Take buy ticket for you. Show your location, useless woman. Show your location, your Shetro, your Shetro pikin. Your Shetro pikin wey no dey work for Germany. Your Shetro pikin wey run from Italy, run enter Germany. Show your location, useless people. Useless people. A video one no do some bo. Na kota no de. E video na some bo. Talk men wa say Nigeria iba wa we video. We show location hotel we yeni. Uwe ekeni stay yi ekeni ye. Look at my location. No egi yẹn we 10. No we yẹn we 5. We no bu mi ade. Ovi we na ra kia le Germany. Ovi we na ke takpa. Ona ki oji ki eke. Abia yu wa abia ye son. Ona ki oji agbon je iri. Ona ki oji no hua. Ona ki ma na gbon gbene iri si osa. Ne ju gbojo go. So you want to claim now after people have been dealing with you in Germany. Uguma nula, people is running away from you. Now you bought a ticket. Una wenu ba sapo egbe we Nigeria. That you are in Nigeria, you are in Edo State. Eke no man you in Edo State, too sure. Show your location in Edo State. Wait, look at where I'm living in Edo State. Look at my hotel. This is where I'm living in Edo State. This is my hotel. This is name of my hotel. We are get dama poto wa. Ebebo na rie giwa wamaya wamana ya ansa. Dama silu wa seva kugwe ko we no wa. Kugwe ko we ya gbese to Germany. Uze ya gbese to Italy gbe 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 gbe. Una push e Germany. Igo fikia efi ofa plat. Ana tama me Germany, tama me 7 dero we. O we ofia 1000 euro. We ere la yo wa, eri ogu ye gie, no ma borrow ye 1000 euro. 1000 ma ha. Ugwo ajuzo we ya figo, figo lele Germany here, figo lele ya here, figo le ovi we wina. We ni je oho a. We ni je, I say that purposely mo a picture where you want that you should do your worst. This is the worst I will do to you. Ijo mono oho a, ijo mono riamo. Ijo mono ya we kyotyo da for Nigeria. Ijo mono emo wa mo wa wa. No wa re webo. No vie mo leze, ola wele mo du ara re webo. Uwa su. Ida gbe pe the video ma wa. Look at this useless woman. Celestial woman. Hopeless woman. Woman wey destroy children. Woman wey no do be well for his children. Woman wey dey use his children dey thief for abroad. Woman wey dey use his children dey thief for abroad. You said all eyes on you. All eyes on you too. We are watching you. That is why I'm playing your video to you now. I say that play video we ma we. Show a location keni we yeri. We the location keni me yere do. Look at where I'm living in Benin. Wa ga yo wa gbu we 10, wa gbu we 20, wa gwa lo ri ade. Ki me kere no mo, o we ge pa wa no o we. Ku we ko we o we ge pa wa o le chetro. Ne wi la re Germany. E bo ya ile le re Germany. Everybody is running away from your son. Ola ba ri o wa. You show where you are living Benin. Show where you are living Benin. This is where I'm living Benin. This is the hotel I'm living Benin. Muela Diana. We Muela Diana. Ijo mono riamo, ijo no owa. O Chihuahua, o Chicago. Iye power lo owa. Iye power ri gbiagia. Iye power lo zuwa. We ekelu jela dia wedo. Sure e wedo ri. Uwa mo wedo su wo gera. So ekelu wa jeri wedo. Uwa mo wedo su. Useless Chetro boy. Chetro, Chetro, you play Chetro. You use all the women for Italy. You destroy Italy, you run enter Germany. Come dey steal for Germany. Ask where you for dey eat. Wey if you get problem, wey you for dey solve your own problem, now you come see. Please, guys, share this video. I want them to see this video. That is why I'm bringing this video out. No dey am wey video na go, eh? Yeah. Wa o, wa ba gbo, wa bo wa gbe o. Wa sun wu be dene bo ero wa. You are not hiding. Please show your location, madam. Madam, show your location. Show the place, show the hotel for Benin where you dey. Edo Kpolo. Hotel na Edo Kpolo. Edo Kpolo. Show where you are living, Benin. Show it. Show it on media. This is where I'm living. This is my hotel. Please, guys, share the video for me. Amawo womo Daniel. Madam, amawo womo we yeko. Eru ya mo we. Na me carry am for belle. Na me born am. Na me nene ni. Ori aweru dota. Say, tell people or bring out where you are living. Show people your location. Show it as you are there. Go to the signboard of that place. Look at where I'm living, Benin. Look at my hotel. Wagbunwete. Wagbunwe 20. Wagbunwe ade. We mwela dia. We mwela dia. Ose na be pishu gwa ye rara. Kugwe ke ige Melissa no gbe o. Abia iwa lo ma ti ya ije. No ka ije since last year. Ijue 1 year plus ogbere mortuary. Next month February, ogbere 1 year ijue ke are mortuary. Show ekeri waje. We are learning the hard way. You show where you are living, Benin. Swaggeristic, hopeless woman. Swaggeristic, hopeless woman. No one. By fire, by force. Show where you are living, Benin. Show it. But your son, more in the very bed of you want it. People is running away from your son in Germany. Your son don't have a friend again. Oh, baby, my man, ya lele, ya wo ya ra mo wa no na, no na ri e ba e. We show a location ke kweje. Madam, madam, no hua. Ije no ri amo. Ije no yo mi egbe shencho ve Germany. Wo yo mi egbe shencho ve Italy. Show ekenu je ve Germany. Show ekenu je ve Nigeria. Lelo wele kia ve Germany, lo le kia. Oba ya show egbe, we am in Nigeria. You said if you went to Nigeria, who someone only begu, eh? So I'm still waiting for your paper. You are the thief that come to my house to come and steal my jewelries. Those still a gold, eh? You are the thief that came to my house to come and steal my jewelries. Show your location. Show where you dey for Benin. Awe ekenije o, ekenije na hina. Yeah o, ekenije wa na hina. This is where I'm living, Benin. This is my hotel. Wagaya wa no wigbe. All eyes on you too. You show your location. Not by coming out on live video. Na me carry pa for my belle. I can't born am. Wa o wa madam. Wa su. Wa su madam. Wa gbe oga. Wa su. Wo to gbo wo we. Ogo we to gbo ni Nigeria wa je ni. Wa isu. Show your location in Benin. Show it. If you know that you have forehead, wogele pelele power, lenu tie, lenu claim. Show your location, Benin, madam. Show your location. My eyes on you and your son too. My eyes is on you and your useless son that is not working in Germany. Shetro boy that always go to people house and steal. My eyes on you. I'm seeing you now. You show your location in Benin. For belle. You come born am. You come push, you come born am. You show where you dey for Benin, madam. You no dey hide now. You show where you dey stay for Benin. Show where you dey stay for Benin. Useless mother. Useless mother. Hopeless mother wey dey destroy children. Show your location. Useless woman. Ole kaikai. Ole selelo we kaikai. Ole alcoholic. Show your location. See your useless son. You no get work for Germany. Na so so Shetro dey play dey go. Dey give women belle. You no dey take care of children wey you born for Italy, born for Germany. You dey happy people, useless woman, useless mama. Useless mama. Show your location. Hopeless woman. Wa o wa gbe o. Wa to gbogo we. Ogo wa to gbu e. Wa show eke wa jere do. Wa isu uhu. Agi vi udan. Ago jai mono jibia na ze. Iju aze eroji. But to bugwe na vedu aoji. Ugwa asu uhu ivi udan. Ye, ebi jo wa gaga. Show eke nuje, madam. Madam, no je na go away to Europe. Show eke nuje, you no dey hide. Why you not hiding your location? Can't you show this? Eke nuje ni Esabod, every street, every name of the street. Can't you show the name of your street? Show it and show your address. Show the number of the location that you are living. Useless woman. Hopeless woman. Guys, share the video. Waga video me. Ogbe o wa gbon. Obi omo ji viero. Yawo ogun ọlọ́pàá ló bí ẹ lọ re France. Ojojo ni ra kian. Oni wa re kan re France. You are talking now. You show your location. Show your location. Wa gbe o kugbe ko wu e. Ogun eni ne ke no giri a oji. Gbe ogun e. Eni ne ke no giri a oji with Dutchland. Everybody is running away from your son. Your son have no home in Germany. Since he has stay born, he no get house again. They no give am house. He dey pay to one after the other, from one woman to another woman. Ore fi go kwara me ya the ticket inu e. E madam no hua. Okwo no hua no kitali le ari e London. No zua, obi esele, we show e location keluje, e kelu we je na enemy. E kelu we je na enemy ya. Okwo, e kelu we je na enemy madam. Okwo no hua, oja gbonje yi. Ole shetro, ole shesheko, ene kelo, ene e kelu we je enemy. Enemy madam, madam, oh yeah, no hua. We are going to learn it the hard way. Show your location. Show that hotel, that name of the hotel. Stupid people. Hopeless people. Useless woman. Show where you dey. That is why I put your picture there. Show your location. Show it. Iye no eti gbomo wa. Iye no gi omo ji no mata momo we. A se we bo we ta wina. Iye no eti gbomo wa. No ma eti ta mo ye we. A ga se we bo ta wina. A wina. Ta we gbobo we we bo. Aye we bo yara. Wa ge. Wa go ko no wa. You show where you. Ona accuse. Wo do ra ri be bo gi e. Asomo wa ba gwa. Ari e be bo gi wa ye ba na som. Ugwa le. Ugwa le. Since August 28 wa ya la wa na. We somo na for September and November. Wa ma re do kwe ni e bo. Wa ma re do kwe ni e bo. Wa ri e be bo gi me. Wa ri e be bo gi me. Iye ma mo no wa. Who you wan show? Who you wan show? Uno gbodo. Uno gbodo. Wa mu ye ya ba, ya re power me yi na. Wa mu ye ya ba re power me yi. Uno gbodo. Uno gbodo. Useless woman. Useless woman. No mo mi ri e kitali re. No le ari London. Useless woman. No mo mi ro pa mi Italy. No ma ti, no se di e get la Italy. O ma ti bo wo bo e. E o to ri ere do. So e kelu we kere o te. Wa gbe o wa gbo. Wa su wu. Ku we ko wu e. Ogwe lo wa, ogwe le criminal, ogwe le robber, ogwe lo la lo na ri ra lo do ra. Adora. Eya ma, ri agbo e Nigeria. Eya ri agbo e Nigeria nuje. Wa su kugwe kiju e. Ugwa agbe o, agiri uta. Ago jagbo je iri. O wa lu wa lari, lu wa lari okpa gige, yemi no gbu wa ba gbon. Lu wa sa lu ami pa ba, lu wa to gbo giju e, o giju a to gbu e. Ago je goat. Uwa te wa phone. E fo, iye Melissa we loro. You said it this month that you are going to bury your mom. When in January, today is the end of January. Today is 31st. Today is the end of January. Today is the people that even go home. No ya we marriage, na ya we marriage. No ya kiowa, na ya kiowa. No ya we many, many things, na ya we many things. We many things you want January na ya ijue. Your mother is in mortuary. Ijue. Or yere mortuary. Uma ti jo wa ya ijue. Ema ya fefe na ya ijiyan. No ya we berije na ya we berije. No ya wogere na ya wogere. No ya kiowa na ya kiowa. No ya we marriage na ya we marriage. Well, oh, what a gallant lady. Fake woman, fake. Everything about you is fake. I told my husband, when you are a fake person, they don't rub away book. They don't rub wa. It is where you are. It is where you are. It is Doris. It is Doris. It is Chakara. Eyara. It is Joe Binoba. Eyara. Ojoji. Ah, Owaji. You are a criminal. Oji wara here. Uwa fiye. Ekere wa ma kwan yi, e wara ra. Ekere wa ma ri eji wara ra. Ekere wa ma ri eji, e wara ra. Ovie Joe Igbinoba, abia yuwa, abia yeson. Abia yeson. Iye Melissa, na we yere geskeshi. O jagbo je iri. Vie God in very. Mana vie God in very. Enu ami ebai. Enu wa ami ebai. Hell. Enu wa ami ebai God na. E power loro. Na we ye Nigeria. Ola ya lei. O ma get show lo. Show location ke no ye. Ole e kiyan. Kiye kije no gbe o. Kiye kije no gbe o. Ole e kiyan Nigeria. O ma show location ke no ye. E location ke no ye. O ma kio obi oku. No su. Ele six baby father. Six baby father. The Germany six baby father. Italy. Negba ogomo. Nije Muria. Nije Muria. I'm in Edo State. How is that woman wey you let dey talk? Na me born para. Na me carry her for my belle for 9 months. Madam, show your location. Show ekenuje, madam. Ogwoda. Uwuta unogbada. Show ekenuje be Nigeria. Show ekenuje be Edo State. Ekenuje yo Edo State, Evenia. Madam, iwe ni lowe. Ekenuje stay in Edo State. Evenia. Eneni. E street we je ni eneni. E hotel we je ni eneni. Wa gbe o. Wa su. Wa gbe o kugbe ko we. Wa de ve wa. Uwe power atogbo we, madam. Uwe atogbo ge power lo we. Uwe va su. Uwa lo la fe. Wa ya ku e kwa. Uwe ya ku, wa ya ku we. Egba e, madam. Uri ari o wa nu ya ku e. Egba e. Ugwe mu ari Nigeria nu ya ku e. Nu ya pa mu e yu, jo ya ku e. Nu ya ku e ite. Igwe gba e, madam. Madam, igwe ni gba e. Nu ya we Nigeria ni gba e. Weri ebegi me. Weri ebegi me. Odo of you we. Ola mo wa. At least, I wanna accuse. I accuse we. I accuse ye Melissa. I accuse Abieyiwa. No vie Doris. No vie Joe Igbinoba. No we jiyo ni je ye shakarari ovan. Ana wa la wana wa dora. Me ma mi bebo wa. Me no me accuse wa. Mo so mo wa wa webo. Mo so mo wa we gwa. Chief called you. Chief yavio, yavie be you wa wa. Wa mare do kun eni e. Wa mare do kun eni ala ve mu eboni, ala ve mu gbuwa. Ege na ri yogi, ana ri ege yo wa we, ege wa do ya kun eni e. Wa ma, ugbe wa mara na ve mu eboni gbuwa, wa ke gu ya kun e. Why you Nigeria? Olowe ebono re wi ji yen to. E ga wi, e ni ya wi we. Wa wo wa ra e, u wa ya ko e. U wa ya ko e. Ele wo no ro ya ge e. APC ju e ri ba e since last year. Almost 1 year. Next month. Akwe ma wa like 1st of February. Akwe ma like 1st of February. Iju e yere mortuary. Abigala tuma. Opake go there, opake ya yegbe. Na me be Abieyiwa. Na me be Melissa King Lourdes. Shame on you. People that they lost their mother last year, they have already do their mother's burial this year. Do it this January. Ema ya no ni ji ya wu we last year. January na. Eni ewe boya vun wa. Keke no se, keke no ran me. E ya vwe Nigeria. E ya na, iya we beri ji ya fone, iya we bi ya fone. That is why e ya na be de gbe travel out. Ari e ke ni ya kere. We no we, wo e gallant mugu. Wo e slay queen. Umaiti ya ijue. Umaiti ya ijue yo to. Umaiti ya ijue. Ijue wa gbe 1 year kia be mortuary. Umaiti ya ijue. She, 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 wekpo, wekpo. Ooh. We, we ye Melissa, we ye Melissa. Ooh, umaiti ya ije. Wa, wa, you ye ma. Destroy wa no ma se we. Wa ra lelo were ya ya. Tifi tifi Jankoliko. How are you? Shame. Shameless Abieyuwa. Shameless Gloria. Shameless Gloria. Shameless Gloria. Shameless Iye Melissa. Shameless woman. Ya ijue. Your mother is swelling in mortuary. Your mother keep on swelling in mortuary every day. Umaiti ya mu shwe yo to. Omodion owo. Omodion owo. Omodion owo. Omodion ma seti ije. Omodion ma seti bere ije. Omodion ma seti we bifiti bere ani ije. Omodion owo ani ije mi. 33 years in Dutchland. All your things, I know it. Emi ya no concern me. Iye ya. Emi no concern me. Now my people. Message no get ya fefe no. Wa ke a zo se ve Germany, zo se ve Italy, zo se ve France. This is a general message to you all. Before you are making any friend, please try and know that your friend know and reach house. It's very compulsory, it's very important. Try and know that your friend, know that your friend reach house, know your papa house, know your mama house, know everything about that your friend. Uko ewe bo gbe ari owa. Wa kakabo, wa wa kiro lose lose ala wa wa. Wa kiro lose lose do ayo bo ayo we. Wa o se so wa wa si lose le we bo. Ama, ama koko de ku ibu wo me. Ama no, ne, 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 no hu ne wo wa. No hu a wo wa no me ti di o to. 50 by 100 of pa kan. O ma se ti ri ye. O ma ti bo ko gbojo. Mo to ga re we bo mati. O mata. O no pa. O mita. O wi yo ye, yo ese. O wi yo ba yo e baba. Iye gbe no ri ko ye gbe no ke ko de. Why I won't say so wa? This is a very lesson to everybody that is watching me now. Before you make a friend to abroad, anywhere, more than they try, they know that friend reach house. Know wetin that friend be. Know him mama, know him papa, know him background. Not be by marry a woman. Now you take know him background, know everything about friend wey you want take as your friend to abroad. This person is my friend. This person is my own. This person always come to my house. This person always visit me. I go to his house too. He go to my house too. Please, people, everybody that is watching me now, wa try wa say so wa. Wa try wa say so wa. Wa have communication with era ije otio egbo e. E Gloria na no mama na ye Melissa na. Ojoji ya wara be gbiyan. Eke no se, eke no ra me, oji ya wa ya live. Egboji, o wa le mo wa. Egboji, e ma wa kiro na, no do aye. O ve problem o mure. O ga, o pe a we re na, o pe a ni mana ri e, o mu gepa. No, no we ga yo yo he, iya ma we se, o mu gepa. Eri no pa la li yo e, o ma la lo se, o mu gepa. Eri e zigo no pia, eri e ma we lo pa, o mu gepa. Ime tamu wa na. Ya gbon me ni ri we. I tamu wa na. Wa ya ge vere, e ma hopeless ye. E ma useless ye. A wa mi o ma we boy ya exhaust. A kiro ne, we no se ni ala ma wa. Ama we no se ni se, ama we no se ni je, ama background of this woman o wa re ma na na. Ge abia you wa no su. No mu ye ya ra ra ri je be ini. No gbe wo mo gbe wi, gbe wi je. Ne ki a ni e. This useless man. Ojoji ya ra ki a family. Ojoji ya ra ki a family. That is, e no si e no ma la kwe no vi je. Note ya mare ovie shifedu wi ofo no ikpas ovie shifedu wi ofo e. Ah, no matter kweri ave no put you on it one day because he don't want me to know everything about her. Thank God now. Ma investigate agwa lokedo ade. Ala wa mi we etio iya te ya wara hian. E ya wa mo sisi wo wa. Area mi ya wa bieli ya wa condemn. Family no condemn. Family no hua. Owa ala ma wa. Family no hua. Owa ala ma wa. Okona carry the one night very o. Ya mama. One of my friend okpa ese o veje. True e na ve ne no si. Ona ve rie la ma baga we birthday. Sophia ya ti e. Ona ve mo ya rie va na ya rie va ni. Rie va ni. Rie okpokpo dize no gbe rie va no ke mi ame yo e. Mi ame no mu e wo wi odo gbe wo ta. Ona ari obo ri e. Iyo boy iyo wo ni na mu anyo yo to ya ve ne boyfriend na mu. Ya yi mo ne ya na si gbina. Ya na gele gbina wo wo ni. Ya na gwo wo wo ni wa. Gwo ge ku. Ano ni no o ki amu egbe no ya park. Ni dias. Ya yi gwo ge ku. Ona wa si so le ma wa. Ona we ni e do ta lo me ma. No do de ye ku ye. Ya ve boyfriend e ga gbina. Ya gbina gwo ge ku. Ya gbina gwo ge ye ni bu wo wa. O ya ti ve. Sophia gi ti ve. Ena we ive re di shu no e ti tai. E pa wa re na wa mu ne pa. E pa na try no come di get down. La wo wo. O de ye ku du we ku no. Gi ye wa mo e lai. Na wa time na settle e. E pa na gele mo this useless abia you wa. No egbe posh lossy. No egbe we your e nene ni your e Melissa Posh. Your e Melissa P Lourdes. Your e Melissa Godu. E pa na ti e o fake person. E mama e go ga la ma wa. E pa gi ti e. E pa na e la re. Sophia wu wa ve boyfriend we ga die wa. Wa ri e ba ene. E ma no se so you wa gbe. Wa na gbe na wa na gwo ge ku gwo ge ni. Ibu. Na e Sophia na park wo wa ri. Owo nu wa do de yin e ku. Nu wa do de yin Moses ya nu wa gwo go ve. O wa. We epa eze yo e epa wa gbe phone mo kan we. Ima wa mo kan wa wa koko ya gbe re se. Me ka e bo wa ri wa ya gbo wa. Ika ri je mi na. Me po wa yo wa de ya gbo wa. Mi ma e mi o ma o de na so agbe. Aro pa ni ata wi gbe o wa uwe bejo na gbuwe. Nura boyo me kunre. E ka na hie gold e ila gbuwe. Nura boyo me kunre. E kena na hie gold na gbuwe. Ila we lu all passing egbe me. Run away from me. Anything that concerns me, e ge kan we. Uma o, oya me gbuwe me deri o. Wọ́n ní lágbèrè. E pa gi ti e we, ugwe ni ma ve we gba ya gbe, ina ma ve we gba ya gbo wa ropa. Una we ti must lele we, ina ye ti lele we ya gbo wa ropa. Since I've been Dutchland, no da fa ya, ima e yo wo ya gbina de. Ugbe ni ma agree nu e. Una lele pa gwa wa soni. Uze gwa gwa gwa. One na two, e pa na i pa se wa e fun. Una wa fe fun. Ogere 2:40 something ogiasu. Una do pien gogo, una la wa. Una pien gogo, una la wa. O ime ne nu pogi ana ki ekunu. Bige no na ka mi ewe be ma. Auntie, ona ki ekunu, ona la wa. Na tana osabwa we ni me ga ri ebe derio. Again, wa bo egba akon ni nu ya gwo go wa gwo ge ku. Oni wa gwi mere lai. Me, I was even calming that girl. We no la, no ya love ye demu ne o jigu na wa. Ola wo oge nu ba ye is too much. Oge nu do ba ye my pa is too much. So therefore, we ma win ye yo saze. Ye se ti ye. Ye se ti ye na. Sister Sophia ya love ye. Akware adegbe continue. Ya love ye. We again no wa ze. Ba soni gwe ne ego ku la la wa. Ori na we ye love ye, ye me not ya for sorry. No ni me na drop e phone. Ni me make na ye. Me ru we bed ne. Me i wa ge. Ama wa la wa. E koli be ma ve dede ring. Later we abi equipalo ve gbe na o. Ude equipalo na big boss e. Ivi mo mo po ve sike ekuna lala dia. O vi melu poki awe ti ya ya iyo. I ere toilet. Ko ge toilet. E kina lala dia. Ge toilet ke kuna lagi bai. Awe ve ni wa ya on prr. Awe na wa. Maybe. O vi ma ore. Awe ya ki eku. Ye wa ki eku, ona wa la wa, ina wa be to, hello auntie. Awe ina we ya ya ta meri ye, ure, awe na, shh, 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 don't tell them. Shh, shh, you go to your room. Ohan ina wa la wa. Ohan ina la wa, ona wa no bi eku gbe. Ye hi si palo e pali ye ne. You know why I walk straight to my room. Osa pa we ni mege ye le derio. Mi go ma mudia. Ode kpoyi. De kpo no. Ode mama's bag yi bo. O mudia. Ola ye no ve fin ari me. Ina you born me na. Over my bed because we get light wey we take dey sleep for inside house. That light no just dey shine as this light dey shine so. Now, oye ni beg over. Sophia na o ma reba. Now, i beg over Sophia, ma mudia ye ku. Oge me gi me bed. Awa ire ni hi. Ina wa. Ada hi. Ye Melissa. Ye Melissa ke kunu e. Ye Melissa hu e gonu ya la wa wa bo gya so. Ake kunu e. Ake kunu e. Owe de ta we na wa gbelu wa wa. Awa gbelu wa wa ju wa na. Me na ya go epa. Rosaze. Epa o. Epa o. Rosaze. Rosaze. Oyin na e hayore. Pana e mule hayore. Bosunu, bosunu. Iye Melissa, ime no ya la wa e. Ime no ya la wa e. Oko na wa gu la wa. Wa gu la wa, la wa ma me 2 something in the midnight. Close to 3 o'clock in the midnight. In the midnight. Eri ma be pa ya no water. Next, you went straight to my kitchen. Una ari America fridge, una wa gbele block ye rubber. Una wa laba, una mu ebelis, una si table. Una vi oye odawe table, una vi ukpe, ukpe va, una vi high blood, pagima wan yo eze yo kan we, eze yo runye ye hin wana. Ye me right ya ya la what ye na, what eme o. What eme o. I cannot come to your house in the midnight without imakati we ne telephone we, iji owa we wo giason. You know, before you go to somebody's house, even ewebu, kewebu, you have to give that person a call. We ide o, or a panuwega alele gwani, a phone a pafian, or yeah, you have to call him back. Don't let him a pamedi ogugwa o. Eru ya lawa. The next thing, now he at a police, he can must to a police. He can a power was one begging for you. Or to no mommy, or say, well, no, na, or mommy, CIA, CIA, or no mama, we are joke woman. No na kai, no na war, so now, you know. Close to 3 o'clock in the midnight. Oh, wa joke woman. Oh, wa joke, oh, we were mommy. The next day, I'm a Baileys. I saw me, I feel the biggest Bailey, 1 liter. I saw me of here. Or if you have that body, after 3, close to 4, oh, yeah, back him. Na ya no, okay, we are good, Vasona. Or we po, e po go vie toka. Ni elele, or when he bu malawa, Vasona. You know, amendable. That's addressable wana. Okay. Now, okay. What you should be at the ebo we na ba do ta. Na settle now. Ama nu gwe go wa ero we me. Ere boku. Esonji. Wo e kuru wana jo, nu wana ya gwo wa. Wo e kuru wa jo, nu wana ya gwo ge, gwo ge, gwo ge. Eku. So we are able to settle. Oh, wa mo na settle. Ero ya pa. Ero ya pa va soni. Ipanado swe so toto. Ero ya fi moto na pa. Ege ni okay, I think we iri eke eku. Anytime they ring bell, anytime they go to that door of their bed, the children always open door. Iye ka do go wana ge. Ege ni ogi la wana se. Eri ya gbege re dero. Wo e. Because ma vi ma ya gwa ma we ma o we na wa mu mi. Because na wetin la wo ma mo gi aso. O we na e pa pa ya wo igba ta lo viva. Mi na ito ta ga na ge. O ipe yen pa o. Sisi ijo mo ma no gun yen gwan. Iyo sa se ma no gun yen gwan. O gege e zo le ni yen pa o. O na pa. Pa na so are toto. Ire ya pa. Ina o ma la wo ma pa. Wo gi aso. O vi ugwe ki e ku ne bige o ka la ma. So, uma gwan yo, wa se aruge wa pa reri o. Uma gwan, wo ma mi e ka ve level. O ka la ku gwe wo gi aso. Owe, since we no gire nana, owe settlement ni gbona. They say, emana ya na agwi ya. E ya mo ma gba agwi wo do. Ma mo ma gba agwi, wa ri yo ma me gba me gbezo, de no ye settle we ma. O gwa na na settle ya. O gwa na ya gwo ge ku, gwo ge ri ya. O to no suppose na ya settle we. Bo igwo ajo wa ri mana. Please, guys, share this video. Abie yu wa ya la wa. Oya ere irine. E ba ri do gbu ini ana. Iya ri kia kuna. Before, before, if no was ke man ilema, they always open door for them. E gold ni ya mo pa eva. E kese gold no kwa. Then ekpeti e gold no ye la e Bible very big. The big big set in energy. Iye mo ma wa because iya te wo fo, e gya fo. Emi me wa, e fo yo, e fo. E fo. Till wa ila to or wa ije go the very. Wa ti uzo pa weva. Either wa go to 6 feet or you bring my gold. Return it back. Return it back to eke wa na vio e. Egege no. Imagu wa de ni mo wa sa. Imo wa go. Atoma no mo sa. Iva na wa na duari era. Iva na wa na vio pa. Wa me mo sa. Wa me mego. Ari wa mi o. Mari wa ka mari wa gede. Ma me mi ni ri wa e o. Iye power no gbe o wa gbon. Edede se, edede no ma make e Italy. Edede se, edede no ma yo pa wa Italy. Dede no ho a. Dede no say we my yansh, we my yansh, we my yansh, we my yansh, we my yansh. Ekpe gold no kwa no ro na. Isan ge ye ru owa. Ekpe gold no kwa no ro. E na hina. E na ine ya sa. Via gbon ni ri uge. Ine ya sa. Ine ya sa. I no dey hold them. My husband no dey. My children no dey hold them. They carry this one. This one na inside case, big case. Wey be like a leather box, small box. They no want my wife. Egbe box no hin. Na ye ye ti to ori. Hey, ya gbon ni ri we ge. Egbe box na no. But on ni amuna ga e red. Ni amuna ga egbe box na go di wavu. Isa oge ye ru owa. Ni amu we gbono na ga e red. Ono na ni me mu ma wa na na. Ono na e makeup oru we. Oni ni e sign eni ya. The e makeup oru wo na. Egbo ya le oge e ko do re ma na ba. Because of this one bana egbo ya le bi osisi. The e makeup oru wo na na bere. Ina ya makeup oru wo na. Oni e gold awa le fi oni ji. Iya wa le woni la dia as a gold. Is a very special something like this. Of the name na e ando ve na. Iya mu oni. Nene ni me ma wa e na hina. No je vo no na na. Ekpo na ile je vo no na. Red. Eyin amu. Ekpo na ni mu la dia na oge makeup na. Eri oje vo no na. Oni na ga ekpe gold. E gold a wa fi oyo ni. O ene ne ekpo ni ma wa ina. Wa ka bo ge ese. Aki ohun. Ina snap are gold me ya uwe. Ina snap are gold me ya uwe. Omu. Egbe ekpo na. Eni ya ki ona ba. O e na hina. But ono na na ga e na vie gold ji no ro. Even isa ge ye ru owa na. Isa e ekpo na no mu na ni titi gold ji na. No na re gbera. Then no no na. Wa mi e set na uru me. Wa mi e set na uru me every time. Kage e ring oge ke ya ke bango oge. Wa mi e uru me. Wa mi e uru me every time. E mo bo be ya lo e. If you go to some of my picture on Facebook now, they are still there. E case no na na ye. All of ye na e case Bible. Very big. E case ni ove yare. Ona be money. Then ono na. E case e, ove ye na e portfolio. Wa mi oya. Since all my life, I've been in Deutschland, I've been in Germany. Since 2007, oda fome ya mumere. Kigo na asame, kigo na oda fome ve mie, ke no ve kaya nwina, ke na ve rie me, e iwa zejo. Ima ve ba ve ya eri oto, bi ve epa mo wa wa. Ona wa kwanji, my people. Wa beg ya. Ona wa kwanji wa ge se. Eke so no no beg e, e red we no. Oye we na ge e portfolio to e red. Beg e, uwe ke so no na. O we jona we muen. Ke ka ge e bangles. E di video ge. Okay. Abeg e di video ge. Abeg e na ga e red. Uwe na ga e black. Abeg e di video ge na hina. Abeg e. Ona de mue. Because owo gwi many e wa za oda. O wa re, o wa za oda, o wa he. O wa re, o wa za oda. Me me ge gbo e ya go kuo na. Go kuo na ge abie yu wa na. Iye Melissa no re description. Me me ge te gbo e ya wa ra wo wa. O se na tamu wa ban, my people. Kwe wa ke akwe no ma la wa wa. La wa ka bo o to ise. Wa ka bo agwa lo to ise. Wa ka bo a find that ise. Wa ka bo agwa le gbe no kere. Wa ga ki no ma la wa wa be we bo. Then, wa le ka bo we ge set na o. Set na we ma ko no je. This set. Wa beg set na this complete set. E go dinari ani e do fi ona na. E ya de gberi owero ne. This complete set. Ona we me akonoje. Ona ma akonoje. Akuoge ya fefe fo wa vie ya pa. Ona akonoje. E dey one carton. I no fit describe am now. If I see am, maybe I go show una. All these ones, they inside that case, that red case. All this pendant, this necklace, all of the dey inside that red one, that red leather box. When I tell una say she carry, where key dey inside house. All this one dey inside there. That earring wey I see use for there, na another earring entirely. You see dey inside. Mama emie o. Mama emie kaka, my people. Ono na ni be yawe 40 years birthday me. Eke gbe case ni be taban. O ve je. Cause that dog me case o yan. Wa vie ya ku gbe be e ya awun yen. Gbege e. Ono na only this earring elo ori owero ne. Only this earring elo ori owero ne. Wa beg ya. Emi no vio e okpa eva. Emi no vio e wa me. Okpa eva o vio e. Dem dey Nigeria now. Power and mama dey house. He say dem dey house. He say any name no kpa. Dem no bring a Bible for me. I bring come for the last year. Dem no go answer. Now dem dey house, dem dey hide. Make dem show their location now, dem dey hide. Me, I want to know where you people are living. Di me mana eti save ani ve na wa eti me soke. Wa ti wa la wo ma, wa nu wa na e, yin obo, wa e yin ogwe, wa e vi okpa. E yi egbe ma ve sugba, wa ve la nene wa, wa do ra vo. Wa we no fo veri, e ti fo veri o. E ti fo veri o, imo wa sa o. E fo veri oni o. Ima carry ogwa. Imo wa sa. Ima ri emi o ma de. Ni ki are je mi ma. Very. Eke ni na da wa de di go de na hin. No ga are e case ban. No ye ve portfolio. E na hin na. Eke ni na da wa do. Ime ru pon we ma bege. E na hin na. Wa bege ya. Igo ni na na what wa ya. Only this big goat so wa ni go na what ya. The shop ni na do e na hin. Wa beg ya. The shop ni na do e na hina. Wa mi oya. The shop ni na do no na e na hin. E receipt yaro. Even sef, some of the gold wey she carry, e carry some receipts. 'Cause of e ke di vioyi, ola le vie so viva. Ọmọ no ma able, hardly, eh? Before Oyibo or fake Oyibo go enter your house, come steal. A fake Oyibo ke la wo wa do ra lo ho. Ebo man e black, ya mo ima wu. Ebo ya vero a, ma, gbeso ebo ve na giyan, eyan yara, iya ve jo we daki. E go di neighbor, ni ga mu ma wa ban, e na hina. E na hina. Ni ga mu ma wa ban. No one, they carry all. They empty that room. Both all the bag when I take they go party, they pack all. Hollandis, they pack all. Me, I no care for all those ones. So if they want you carry the Hollandis, me they, e go di ne, u mo sori e, yo e gu me. E phone no sa ze wa mi o e. iPhone 15 wa mi o e bobo. Wa ya mi e phone ni, yo hani ma de gbe concentrate. Iwina na e jo, e school na ma jo. Wa mi e phone, wa mi e adioge, e adioge ni na, o ya we ni ya, wa mi o e. E bi na, e amu gere adioge. E bi gbo to gbo, ogbukun wa. Wa ya mi e adi. This choker when I use for here, so Mona Zuma, this choker na complete set. That one see, you see get case. That choker when I use for there, so this choker, so you see get case. They carry am join am. This earring when I use for here, so they carry am join am. See the bracelet, the time I go buy am. Na be this. Na two I get for this one. Then, na two I get for this kind set. Two. Una see the see am for my hand. With the ring. This bracelet, this bangle, e get ring. Ring wey dey follow am. I buy two set. This bangle now, one one now, from 1,800, you know, 1,800, 1,700. Again, me now dollar go me again 1,400, 1,500. Ya de lo popa. Pamira. Ye no pa no le le here. Ona ga e ha. Wa ri e page me, wa ri e Facebook me, wa mi o ma to ogi. Ona ga e ha. Only this one now is 2,000 euro. Only this one now, when I dey show now, so is 2,000 euro. I no dey owe them. I no dey owe them. In I no dey owe them 1 naira. I no hold their money. See am for my hand, the time when I buy am. No get na, Giovanna to oge. Abeg ya. No Giovanna to oge. This is my hand. When I dey buy am, when I dey wear am. Amira. E ma igbalazi. We ya we beri jugwe no, ama gwe jogwa. Sister, ama ge sister jogwa ya we beri je. Sister le here. See am. See the woman wey enter my house. Na she be Abieyuwa. Na she be Gloria. Na she be Mama Melissa. She get six children. Six children with three men. Six children with different, different surname. Six children with three men. Six children with three men. Wa mi ya, ipali me na hin. Ekeri me tota yi na hin na. Keni na wa we live video me. Ivani o tota yi mana mu picture na wa mi ya. Even the very day we took this picture, Epa did the Igwe festival that very day. She was the one that wear me gold that I put in my ear and put in my neck. Yon gwi me jo wo gwi me. Eledi na no ye be iro na ewe na ni bana. Yon be ledi na yo wa wo wa. Wa mi ya. Me to oge yo me gbe. Wa ga e oge me ta wa ya ri ebe bo. E power no le ni wi wa no ya julu le rara. Power ye bebo gun no gun gbiju e. Ni ju e fian wu jo wa o Nigeria. Nwo a to gbo gi ju o gi ju a to gbe o. Nu wa bi ju e sun. Me su wa. Me su wa e. Wa ga ti kigi asugba. Isu wa e wa gbon. Ede na wu isu wa e. See this set o. This complete set. You see dey inside case. Inside that case wey dem still dey put am if you buy am. Wa beg a complete set. Ove vi onona. Wa mi ya gbe me. Ve me wa no dey go di ya hion. I dey buy join gold. I no dey buy gold say I wan wear latest, I wan wear. I dey buy latest join old one. Wa mi ra complete set of a gue. Ene na ya na igho rere ino this time around. When I bought this gold, it was 2000, that 2020, sorry, 2020. Igho ni ya the complete set in all about 4,000 plus. Ni ya the complete set now. 4,000 plus. Now, me, I don't know how much it go come be now. Except I send that go give the woman when I dey follow the buy gold. 2020. Pe corona. E dey set ni. Pe coronavirus. See am, all this chain, this earring, this earring, when I see all this earring, e ya we ruwe a box ni. Wa mi on. They buy chain ni velo ma. Because I get different different chain wey I take dey use. See am now. Wa mi on. E ya ruwe box ni. Ime dey buy gold. E hear gold. E dey buy. Di na mi agwali go, e na ya borrow go. Waghe o. Waghe. My God, turn it on. Yeah, he make you buy you cool, huh? You see am, see am now. You see am? Na me and her. So everything about me, she know am, you understand? So you see am? Wa bere ya. Ne ga ya to oge ya gbon ni di uge. O wa no e mo la mo wa. Igi egbe. Ma bo gba yi kuna. Iye monitor ime me na monitor street. E ga ki le dagbe me. O se na tamu wa ni agbon ban. E o se na tamu wa ban we before making any friends. Before making any friend in Europe, anywhere. Okuna dey know that friend resource. Mona dey know him papa, know him brother, know him mama. Mona know anything about them for that background. It's very, very important. Before I come trace her, go reach house, everything about her, she dey lock up. She dey hide am. She no want make I know. Everything about her, she no want make I know. She dey hide am. I no get his sister number. I no get his brother number. She dey hide everything. Eme gwalo since last year, do ya seke no he. Eno he ra se. Of your family ele. Normally, o sa ti ale lo ya wo te kan we kan family ore. Wo kan we kan background ore. But we no really na wa mana background o se. Ore ikiro ne no do ari e wo wa. Ono wa the issue now. Wa ga ikiro ne no la wa wa. O la wa wa ni o ikpiwe. O ya wi ato. O ikpiwe wi ato. So my good people, ima wa ene o, emi no vi oyo bungbe. So I can't even bring all out. Eringi na mi aruwe. Bere, egbe kesi na ga tamu wa ban. Egbe case na no ring na je na. Egbe case na are set set ni waye. Golden case na. Are set set ni ga Viola Jansi oji. Wa mi a. Ogeruwe. See am now. Make una just see me for here. That two set, I tell una say I get the two set, I can't get the other one. You see am? Una see am now. Two set for this and even the ring. May I see whether I go see the ring. Make una look am well well, una go see the ring. Make una zoom am. Na the ring dey the other of my hand, wey near my neck. The ring of that bangle. Ogeruwe. Then the ring is wrong, Baba. Yeah. I no dey owe them money o. Jealousy wan kill them. I no know wetin I do them. Very a big pendant na ni mujiru na. Ogeruwe case ni. A case ni go dey go the wa voma. Pendant na veruwe, necklace na veruwe. All the ring dey inside that case. I no dey hold am dime. Edi necklace dey by the pendant. Earring ni ve lo ve one na. I first show una see, e still dey inside that place. I get am big, I get am small. Now the small one I take dey go normal outing. That one dey with me for inside. That very day wey they enter house, na that one I use comot. Na make that one dey with me. If not, that one for still join inside that case. E may yoni yagboto. This big big one dey inside that case. Mama mi ni rí ẹ o. Madam Thief. So thank you, my people. So once again, let me play that video before I leave this live broadcast. Before I leave the live broadcast. Yes. Ọ̀rẹ́, ọmọ náà accuse of ẹwẹ, obi ẹ lama wa dora. Yẹn ma ya rí ebe bọ̀rẹ́, ọmọ ya sọmọ mi ra wa ladura. Ọmọ ya ladura ya sọmọ mi. Ije nọ nwe kẹkẹ yin, ole kẹkẹ yin, ọngọ le wọn. Ọga ngọ eri ọmọ ẹmẹ koko na. Ọgwa ngọ ne eri ọwa mẹmẹ. Ukwu na nọ da yin na kẹkẹ ọsa yọ. Ọgwa ngọ kẹkẹ yin na okwu na. Eri ọyi hie era. Enu wa mi okwu na na. Ole kẹkẹ yin ka. Italy ma mẹ ọna le ari London. Ojo si ọ ve kue ra khian na vbe London. Ighe rọ vbe ra na na, rọ vbe a de ticket a rrie owa. Vbene ọ ghi ra sẹ okhuo na. Ki e ko vbiẹ e, iye ya fianfian owẹ rẹ ya la na ya ra. Agho ja agbọn jẹ yi. You go show who? You go show your pikin. Okhuo a sa lua vbe ikpa ba yọ wa o. E power no ẹ. Ọ khian sa lua vbe ikpa ba yọ wa o. Uwa okhuo a sun uwu vbe Edo State ni wa je. Wa cho e location eke ni wa je. Okhuo a fian wu yọ wa o. Okhuo no hua. Okhuo no le centro. Okhuo, ọ wu yọ wa o. Eke na gie okhuo, yi si street na gie okhuo. Wa yo bo we gie eke na mu okhuo na ye power. Uwa gbe o. A ghi vbe rhunmwuda iyori. Uwa gbe o vbe agbọn. Uwa sun uwu kugbe ki yuẹ. Uwu power a to gbọ uwu yuẹ. Ọ to gbọ ghi ye power. Ọ ye power a to gbọ ghe power. Uwa eva gbe o. Uwa khian mwẹ ogun vbe Nigeria. Uwa te wa ya khuọ ẹkua. Wa ne ẹbọ kpa ru wa khuọ kua. Ẹbọ kpa rọ wa ẹ ti khuọ. Wa ya rhie ẹbọ gi mẹ. Mọ so, you said you are in Benin. That you are talking. Who be that woman wey no dey talk? Tell everybody now. See do video. Tell everybody for video now. Say, see where you dey, see your location, see your hotel, see the name of your hotel, see the name of the street. That man gbo ẹpa iwo. That man see wele lo talk. That man kpolu wa vo wele lo talk. Wa gbe o. Igu wa de mi abi ti gwo we de. Igbina lo we. Aye ma ya fe no mu eko na. E ma na ma na gbina ne. Wa gbe o. Ka Can you pay? Gbina ni ma gbina no viwe. Can you pay? Mama go were oji gano. Ye to ra. Oji wo ji na do de kwegbe. De nu shoko ki asunu. Eti ya wa gbele ku, e ku no ro were la were yara. My people, why kwene ma la wa o? My lovely people, my good people, wey dey abroad, wey dey Nigeria, make una no dey gree make people dey enter una house. Before una say una wan allow people dey enter, make una dey know those people dey reach house. Make una know their background, know everything about those people wey wan dey enter una house. Na the truth of the matter now I tell una. I no quick know say these people, they be criminal, they be thief. Bye everyone. One love, keep us together as one. I will be giving you people updates. Ima egwale, emi na, emi ni au, ekena ala muya, because ya le ya be webu. When a camera ri mo wa, ege ya ya lema. Yo, nyene power na la we me last. Yo be ya tamu kona we, ire camera mo wa, ima ye mo camera yo wa. Ni ya de ni adora. E ya ya de. Power we, ege ri o ya sunu, we ya somo, me ya ri bebo. Me ga, me ni so ke ga hwenye. Ya re do hwenye wa. Wa gbe o. Thank you so much, guys. One love, keep us together as one. Guys, share this video. Bye for now.